Bueno. Qué padre tenemos aquí. ¿Tienen frío? Si tienes mucho frío allá atrás, acércate con el de lado. ¿Cómo va tu equipo? Ya vi los resultados. ¿Cómo creen que van los resultados? ¡Azul! ¡Híjole! Oye, ¿quién va en el equipo azul? Órale, qué mala onda. No hay que ver por ustedes. No. Los últimos serán los primeros. Todavía falta por cerrar la competencia, tenemos para allá. Pero antes de cerrar la competencia, lo que sí queremos es agradecerle a Dios por este día, ¿no? Amén. Estoy agradecidos con Dios por este día, por lo que está haciendo con nuestras vidas como hombres, porque sabemos que toda la confianza la podemos depositar en Él y Él no falla, porque es un Dios fiel, ¿verdad? Sí, entonces vamos a alabarle un tiempo de alabanza, de oración para Él, y Eddie nos va a dar un mensaje también. Prometo ser breve ahora sí, porque nos estamos congelando. Aquí no, pero ya sí. Les voy a decir algo. Siempre que vengo a un lugar así, con puros hombres, es muy especial. Es muy especial porque no es común ver un número de hombres como los que están ahorita. A veces lo vemos, ya lo normalizamos, pero yo te quiero felicitar por estar aquí. ¿Okay? ¿Sabes que estos 2 días ha tocado Dios mi corazón de una manera muy fuerte, muy clara? A veces está cerca gente a mí que me dice, bueno, es que tú ya te la sabes toda. Y yo te puedo decir que día con día, evento con evento, encuentro, escala, que ya quiero ir en enero, cada evento que hay así, sus vidas, la vida de cada uno de los que están aquí, que yo conozco y que otros que estoy conociendo el día de hoy, me bendice. Me bendice porque sé que la palabra de Dios, cuando entra por sus oídos, tiene un poder transformador. Yo soy testigo de gente que ha estado en un evento que ni quería ir y hay un momento, hay una plática, hay un espacio donde el Espíritu de Dios quebranta ese corazón, te cambia, te transforma para siempre. Pero aún así, los que ya conocemos a Dios desde tiempo atrás, algunos meses o años tal vez, cada una de estas pláticas, nuestra fe crece. Vimos la primera plática, pequeño resumen, con el pastor, ¿cuál fue? Integridad, que es una sola pieza, ¿verdad? Una sola pieza. Dice aquí, es la base de la verdadera fortaleza. Número 2 que vimos con Andrew, que fue un temazo, sabiduría, que es la habilidad para discernir, para liderar. Otro temazo que vimos con Tokio, Japón, con el Gino, que fue Humildad. Que fue algo muy fuerte para mí, porque me doy cuenta que la condición humana siempre va a estar luchando con el Espíritu de Dios. Me encantó lo que hizo Gino al final. Gino levantó la mano, le está platicando a Omar, que yo sentí muy fuerte de parte de Dios, invitarlos a decirles, si alguien aquí no conoce a Jesús, no lo ha recibido por pena, por vergüenza, por lo que quieras, o nunca te han hecho esa invitación, levanta tu mano, o si tú quieres reconciliarte con Dios, es el momento. Y ver a tantos hombres ahí al frente, dice, Señor, gracias. Porque sabes una cosa, integridad, sabiduría, humildad, y lo que voy a hablar el día de hoy, que es paciencia, son frutos del Espíritu Santo. Tal vez tú vas a decir a mí, ¿sabes qué? No, me lo han dicho muchas veces, es que tú te ves siempre contento, ni broncas has de tener. No, hombre, yo quiero un matrimonio como el tuyo, nunca pelean, bien padres, se casaron tus hijas. ¿Sabes qué? Todo lo que yo tengo, todo, absolutamente todo, se lo debo a Él. Eso es impresionante como cuando tú permites, como hombre, porque estamos puros hombres aquí, y tú le dices, Señor, haz lo que tengas que hacer. Si tienes que quebrarme en pedazos, hazlo. Pero yo necesito de tu guianza, necesito tu poder operando a través de mi vida. Hay tantas cosas que los hombres callamos, y yo los entiendo, porque yo por muchos años estuve así. Voy a hablar un poco de mi vida, rápidamente. Yo crecí prácticamente en una, bueno, no cuna cristiana,
fue como a los 8 o 9 años que mis padres conocen a Cristo. Pero muchos años de mi adolescencia y de mi juventud, yo viví una doble vida. Con un pie aquí, ¿quiere el infierno? Y un pie acá. A los ojos de la gente, yo era una persona con muchos dones, talentos, carisma. Ay, no, este muchacho casi tiene alas, decían, ¿no? Pero no sabían que detrás de eso se ocultaba otra cara. Una cara que tal vez ni mis propios padres conocían. Pero Dios lo sabía. Él conocía mis miedos, mis necesidades. Él sabía la pata que cojeaba. No fue hasta un día que yo le dije, Señor, este soy yo. Necesito que me sanes, necesito que me limpies. Quiero ser un hombre íntegro en toda la extensión de la palabra. Es más, quiero dejar de que la gente me observe y yo me preocupe qué piensa de mí. Quiero que totalmente, toda mi vida, solamente yo me preocupe por lo que tú ves. Fue en ese momento que mi vida dio un giro. ¿Por qué? Si yo ya tenía el Espíritu de Dios, yo había recibido a Jesús, yo era salvo, pero no era libre. No era libre de cadenas que me ataban. Pero Satanás es tan sutil. Y yo uso este ejemplo. Satanás es oportunista. Aquí Claudio, que es un colega, me hace mucho ruido porque en bacteriología vemos cómo hay bacterias que son oportunistas. Son bacterias que están ahí en tu cuerpo muchas veces, que son benéficas en el tracto gastrointestinal, están sobre tu piel, hacen así, solitas, no pasa nada. Pero en el momento que hay una herida, esas bacterias se vuelven agresivas. Satanás es oportunista. Él busca oportunidades. Y esas cortadas, hombres, déjame decírtelo claro, esas cortadas se llaman pecados. No hay pequeño pecado ni grande pecado. Pecado es pecado. Y en la lista del asesino está el chismoso. De acuerdo a la Biblia, no a mí. Esto habla, hombres, que ustedes en sus fuerzas, yo en mis fuerzas, siempre voy y vas a fracasar. Es solamente por el poder de su Espíritu que tú y yo podemos ir y llevar una vida de gloria en gloria y de victoria en victoria. El enemigo es astuto y no descansa. Dice Pablo que nos cuidamos de Satanás porque anda como un león rugiente buscando a qué? Devorar. ¿Rasguñar? ¿Acariciar? No, devorar. Satanás no descansa. Y el hecho que tú y yo estemos en un lugar como este y estemos llenándonos y ¡ay, qué padre se siente! Yo levanté mis manos, hoy alabé a Dios, qué bonito se siente quitar todo ese peso. No acaba aquí. De hecho, aquí empieza. Aquí empieza un reto que el pastor lo menciona mucho y me encanta, porque dice él, la persona que más debes de desconfiar es la que ves en el espejo todos los días. La persona que más tú y yo debemos de desconfiar es la persona que tenemos delante de nuestros ojos. Le repito, ahorita estamos en un lugar aquí hermoso, en la montaña, en una fogata. Para mí esto es muy significativo. Pero yo quiero decirte, hombre, que esta noche, el que quiera, porque Dios es fiel, el que quiere, el día de hoy, cadenas van a ser rotas para siempre. ¿Okay? Por favor, no vuelvas de la prisión que fuiste liberado. Porque muchas veces lo hacemos consciente y otras inconscientemente. Vamos a ver con el tema. El tema de hoy es paciencia. La paciencia. La paciencia es una cualidad que el día de hoy se ve muy poco. Tenemos una generación microwave, todo lo queremos rápido, ¿verdad? Llevamos a este restaurante, no, mejor Chick-fil-A rápido, mira, va a pleasure, vámonos, te vas. Oye, ¿sabes qué? Vamos a este lugar, el café está bien bueno, ay, tardan un chorro. Mejor vamos a Starbucks, va rápido, todo es rápido. Paciencia. Siendo bien honestos aquí,
¿quién cree aquí que tiene poca paciencia? ¿Está consciente de ello? Muy bien, sí. Ahora, ¿quiénes consideran que también lo hay, que tienen paciencia? ¿Cuántos consideran que tienen paciencia? Que son pacientes, muy bien, muy honestos, me encanta. Bueno, yo me consideraba una persona paciente, hasta que el mes de febrero, el día 22 de febrero de este año, iba cruzando la moto la línea y una doña me da fractura de tibia y peroné, traigo 2 placas, 7 tornillos, y para una persona que es hiperactiva, híjole, es horrible. Llego al hospital, busqué a un amigo, un médico, un doctor, y yo dije, bueno, me voy a poner un yeso ahorita y yo mañana voy a La Roca, ¿no? Acabo que tengo que hacer esto, que lo otro. Cuando ve la radiografía me dice, me mandaste un paciente, porque le mandé una foto. Él estaba en quirófano, yo estaba en urgencias. Y luego me dice, ¿tu paciente ocupa cirugía? Le dije, no, el paciente soy yo. Te vamos a preparar para el quirófano. Dije, ¿cuándo? Ahorita. Es una fractura en espiral, me explicó todo. Dije, Señor, no puede ser. Dije, ok, está bien. Que sea lo que tenga que ser, tú tienes control, Padre. Nunca había tenido una cirugía, ningún tipo de fractura. Pues fue mi primera vez. Llego al quirófano, todo bien, un éxito la cirugía. Y yo dije, bueno, la gente tarda meses, voy a tardar 2 semanas. Yo en 2 semanas estoy bien. Llego y lo primero que me dice el traumatólogo, el doctor Elías, me dice, oye, Peña, ¿quieres que tenga la pierna elevada? 2 meses. Digo, ¿2 meses? No. 2 meses. ¿Qué? Dije, ¿8 semanas? Sí, porque se me empezó a poner como tobillo elefante, el pie morado. Entonces me dijo, se está comprometiendo la circulación, puede que tengas un rechazo al material. Y yo dije, Dios mío, ¿qué es esto? Y entonces, al tercer día yo supe que llevaba 3 meses. Se les soy honesto delante de Dios. Y vaya, mi esposa sabe, mis hijas, me está volviendo loco. ¿Qué es? O sea, para ir al baño tenía que ir. Es horrible. No puedo manejar. No. ¿Qué hago? Tu cama. Pero se me están las nalgas en de Kung Fu. Se me confunden con la espalda. ¿Te aguantas? ¿Te aguantas? Ponte una almohada, ponte eso. Pasó una semana, pasaron 2 semanas, y en la tercera semana, como que me sale la vieja criatura. Me puse. Yo no, los que me conocen, es raro que me vean de mal humor. Sí, todos tenemos un mal momento. Pero yo estaba, no, todos me corrían en la casa. Mi esposa me asomaban porque yo estaba desesperado, estaba harto. Soporto, les estaba diciendo hace rato que no soporto dormir más de 6 horas. Siento que estoy perdiendo el tiempo. Y aquí no había más que hacer. Tuve que empezar a delegar muchas cosas de mi trabajo. Gracias a Dios tengo un equipo que me respalda. Yo dije, ¡ay, se va a caer La Roca! No, dije yo, se va a caer el ministerio. Dios me fue enseñando que Él tiene el control de todo. Yo lo decía, pero cuando lo vives, durante ese tiempo, el enemigo, que es oportunista, empezó a jugar con mi desesperación y empezó a poner pensamientos de que, ¿y si quedas mal? ¿Y si nunca vuelves a caminar bien? ¿Y si no vuelves a hacer un rally como ahorita? O sea, todo eso empezó a llegar a mi mente, empezó a llegar pensamientos de temor, y lo primero que yo hice, porque es lo que yo hablo, a mí me encanta alinear nuestras palabras a nuestras acciones, como dice el pastor. De hecho, es el sello de La Roca. Vivir la palabra de Dios. No decirla, no platicarla, no presumirla, es vivirla. Tú y yo somos una Biblia abierta. Entonces me puse a leer la palabra. Esa es la palabra, empecé a llenar de la palabra, me fortalecía, pero llegaban pensamientos, y en un momento yo dije, ya cumplí un mes, ya estoy bien. Quise caminar, un dolor horrible. Te le hablé, dije, oye, ¿ya puedo dar pasos? Me dice, no, hasta los 2 meses, y un mes con muletas, y el otro mes 2 meses de terapia. ¿Qué? Le dije, 6, ¿Juan? Pero yo
le pedí a Dios paciencia. Me di cuenta que tenía muy poca paciencia. Entonces, para resumirlo, llega un momento que el doctor, mira Peña, sé que eres muy inquieto. Si tú caminas y empiezas a hacer una actividad, puedes quedar tullido de por vida y vas a quedar cojo. Si eso quieres, dale. Sí, eso me marcó. Sí, me dijo, yo no puedo estarte cuidando. Si tú estás necio que puedas, dale. Le dijo, pero ya chueco de por vida. No, yo dije, no quiero. Por ese momento bajé la guardia y como dice el pastor, flojito y cooperando. Dice Gálatas capítulo 2, versículo 22, te lo leo. Dice que el fruto del Espíritu Santo, o sea, cuando tú recibes a Jesús en tu vida, llega todo esto a tu vida. ¿Qué? Llega amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe, mansedumbre, templanza y dominio propio. O autodisciplina, que dice otra versión. Quiero decirte que todos hombres aquí pasamos momentos de dificultad. ¿Sí o no? Sí. Todo tipo de momentos de dificultad. Esto lo platiqué hace tiempo en hombres, ahorita me recuerda. Al poco tiempo me recupero, sigo todo al pie de la letra, empiezo a caminar, llego a mi trabajo y me caen, te vamos a clausurar. Llegaron 2 demandas también, unas empleadas. Pareciera que todo te llega, como dicen los chilangos, ¿no? Te llueve sobre mojado. Y si ya estuvo, como, Señor, a ver, primero esto, ahora esto y ahora esto. Y inmediatamente yo le iba a reclamar a Dios, porque es una naturaleza. Señor, ¿que no me estás viendo? ¿Que te sirvo? ¿Que te amo? ¿Que te soy fiel? Tú lo sabes todo. Tú sabes que yo no soy una persona con doble cara. Hijo de sí, ¿por qué? Dije, no, Señor, ¿qué me quieres enseñar? ¿Qué me quieres enseñar? Se los digo delante de Dios, doblé rodilla, clamé a Dios, clamé. Dije, Señor, tú eres el rey de todo el universo. Tuyo es el oro y la plata. Dice tu palabra que tu gobierno está sobre todo gobierno. O sea, está sobre todo presidente, gobernador, toda autoridad. Tú eres la máxima autoridad. Pero lo mejor de todo es que yo soy tu hijo. Puse a clamar a Dios y me encuentro con esta palabra que viene en Santiago, que dice: recuerda que la perseverancia produce madurez. Seguí avanzando en Proverbios y encuentro: la paciencia vence toda resistencia. Seguí leyendo, los apunté todo ese tiempo. Dios me iba hablando, parte de la Biblia donde dice Eclesiastés 7:8: más vale un buen final que un buen principio. Esto es para ti y para mí. El que tiene paciencia llega a la meta. El orgulloso habla mucho, pero no logra nada. Isaías 30:15: así ha dicho Dios el Señor, el Santo de Israel: la salvación de ustedes depende de que mantengan la calma. Tal vez alguno está pasando por una prueba familiar, económica, de salud, y lo primero que nos llega es la desesperación. Y es algo muy natural, pero no es algo natural ni que debe de permanecer en los hijos de Dios, porque aquí la Biblia nos enseña que la salvación de Dios depende de que tú y yo mantengamos la calma. Luego dice: su fuerza radica en mantener la calma y en confiar en mí. O sea, que mientras tú y yo mantenemos la calma, Él te fortalece y me fortalece. Eso fue un viernes que me querían cerrar. Llegó el lunes. Voy al Palacio Municipal. ¿Cómo se llama los que revisan dónde acá? Inspector. El inspector que fue ese día, que me dijo: voy a cerrarte, saca a toda la gente. Y que sí, súper tajante. Primero yo dije: número 1, no lo voy a dar un quinto.
Ahora, soy honesto con ustedes, sí me pasó por la mente. Sí, sí. Es que yo digo, espérame, no puedes cerrarme así y dejarme sin un ingreso. Y muchas familias de aquí comen. Entonces sí me pasó por la mente. Bueno, le voy a hacer algo para que se vaya, luego oro. Pero ese mismo espíritu que vive en nosotros, dice la Biblia, que es el que nos convence del pecado. O sea, el Espíritu Santo rápidamente me dice como que, calma. Le dije, ¿sabes qué? No tomaron quinto. Le dije así. No tomaron quinto, porque esos 2 permisos nunca me los han pedido. Bueno, pero esta administración de Morena con López Obrador, qué honor. Me empezó a decir así, como bien morenista. Pues ustedes los ricos, casi. Lo escuché y le dije, mira, te voy a pedir de favor, te voy a pedir como un hombre de familia. Le digo, tú eres un hombre mayor, yo sé que tú tienes familia. Te pido nada más, dame 2 días. Ten compasión en este momento. Te prometo que yo voy a arreglar. Tenía con 2 más, se me quedó bien así nada más. Me dijo, el lunes ve a Palacio Municipal, pero ahí vas a pagar una multa. Se dio la multa. Las multas ascienden a 140,000, 300,000 pesos, son muy abusivos. Entonces yo estuve doblando rodilla, orando, perseverando, pidiéndole a Dios paciencia, que va pegada a la fe. Es imposible separar la paciencia de la fe. Pero yo estaba confiando y clamando a Dios, como viendo al invisible. Eso fue viernes. El sábado recibo una llamada. El sábado me dice, oye, yo creo que sí vamos a cerrar. Ya revisamos y pues no podemos ya hacer nada. Le rogué al tipo que le dije, por favor, tú me dijiste el lunes, por favor, dije, déjame llegar el lunes. Llego el lunes de la mañana, oré en el carro antes de bajarme, dije, Señor, tú tienes el control. Empecé a caminar sobre este lugar, las escaleras. Cuando llego al segundo piso, yo iba a ir con la oficina que me habían citado, y llega este hombre a mi encuentro, me vio y me dijo así, doctor. Cuando yo lo vi, se me bajó la sangre y dije, me va a querer extorsionar aquí afuera. Pero ¿sabes una cosa? Yo tenía mucho temor, pero estaba seguro de que Dios iba a hacer algo a mi lado. Se topa conmigo y recuerdo tener su cara. Y luego me dice, doctor, usted no se quede aquí. Me dijo, no avance más. Y le digo, dígame, oiga, ¿sabe qué me dice? Yo fui cristiano un tiempo. Yo no le hablé nada de la palabra. Yo le dije, oye, yo soy cristiano, mira, yo fui cristiano hace mucho tiempo. Y, ¿sabes una cosa? Me dice, yo caí en rollos muy gruesos, problemas con mi papá, mucho odio. Y me alejé de la iglesia donde iba. Cometí muchos pecados muy feos, me dijo. Caí en la cárcel, estuve 6 años, me dijo, 7 años en la cárcel. Y salí de la cárcel y un amigo llega al municipio y me llama y me borra todo mi mal registro. Y ahorita estoy en un cargo como servidor público. Y yo no merecía estar aquí, hijo. Pero aquí estoy. Y yo, pues, ¿a qué va, no? Me le quedaba viendo yo así serio. Y luego me dijo, pero me pasó algo que no me pasaba desde mi adolescencia. Dice, después de que hablé con usted el sábado por teléfono, toda esa noche no pude dormir. Y no podía dormir. Y no sé cómo explicárselo. Pero había una voz que me decía que no le hiciera a usted nada, que le ayudara. Y yo decía, y estaba el tipo, es un hombre como unos 62 años, con lágrimas. Se limpiaba la cara y me decía, es que no sé por qué, pero no le puedo clausurar, no le voy a cobrar multa. Es más, no pase, yo me voy a encargar. Y luego se quedó así y me dijo, va a pensar que estoy loco. Y le dije, no,
De hecho, le dije, déjame decir una cosa. Yo estuve orando. Tipo rompió. Y le dije, ¿y este encuentro? No fue casualidad. Porque Dios quiere que te reconcilies. ¿Dónde vives? Me dijo, Santa Fe. ¿Qué te va la dirección? Loca Santa Fe. Lleva a tu familia este domingo y voy a ir. Tipo con lágrimas. Me dijo, gracias. Gracias. Se da la vuelta. Seguí caminando. Me importó un pepino, yo no soy así, ¿eh? Me arrodillé ahí. Me valió gorro que la gente me viera. Mi fe, la prueba de mi fe produjo paciencia. Y en mi paciencia, Dios obró. Cierra con eso. Salmo 41, pónganse de pie. Este es el rey David. Este es el Espíritu Santo hablando por medio del rey David. Dice, con paciencia esperé que el Señor me ayudara y Él se fijó en mí y oyó mi clamor. Me sacó del foso de desesperación, del lodo y del fango. Puso mis pies sobre el suelo firme. Y luego dice una parte importantísima, hombres, porque este es de hombres. Esto es de hombres. Puso mis pies sobre el suelo firme y a medida que yo caminaba, me estabilizó. Aquí Dios nos está pidiendo, nos está diciendo que tú y yo tenemos que dar los pasos. Dios te va a bendecir, Dios te va a sanar, Dios te va a prosperar, Él te va a levantar, pero tú tienes que avanzar. Porque dice aquí el rey David, medida que yo caminaba, Él me estabilizaba, me dio un canto nuevo para entonar, un himno de alabanza a nuestro Dios. Muchos verán lo que Él hizo y quedarán asombrados y pondrán su confianza en el Señor. Es Dios, cántale con gran, es Dios. Dile, todos lo verán. Cuán grande, cuán grande, todos, cuán grande es Dios, cántale cuán grande. Vamos todos aquí afuera, levanta tus manos, todos lo verán. Una vez más, cuán grande, más fuerte todos. Cuán grande es Dios, cántale cuán grande es Dios, todos lo verán. Cuán grande es Dios. Y dile ahora junto conmigo, tu nombre sobre todo es, tu nombre sobre todo es. Él es digno de alabar, Él es digno de alabar. A mi ser dirá, y mi ser dirá, cuán grande es Dios. Dile, tu nombre sobre todo es. ¿Listos? Tu nombre sobre todo es. Eres digno de alabar. Y mi ser dirá, cuán grande es Dios. Vamos todas las voces fuerte, cántale. Cuán grande es Dios.
en esta noche, en este lugar abierto, en esta montaña, a 5,000 pies de altura, Señor. Declaramos, Señor, que tú eres un Dios que tiene nombre sobre todo nombre. Tu nombre es grande. Tú eres fuerte, eres poderoso, eres omnipotente, eres un Dios omnisciente. Eres un Dios de amor, de misericordia. Eres el Dios que nos llenas de tu paz. Esa paz de Dios que sobrepasa todo entendimiento. La paz de Dios que guarda nuestros corazones y nuestros pensamientos en Cristo Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Esta noche, hombres, si en este viernes y sábado, y esto es, ¿sabes? Es entre nosotros y Dios. ¿Habrá alguien aquí que le gustaría, tendría que tomar el micrófono rápidamente para compartir algo de lo que Dios ha hecho en tu vida y algo que tú quieras hacer hoy? Un compromiso delante de Dios y todos como testigos. ¿Alguien, habrá un valiente aquí o algunos valientes? Alberto, pásale por favor. Yo voy a ser bien breve. Terminando la primera parte, después de los rallies, me aislé un poquito. Tengo unos problemas familiares fuertes. Y empezó con la plática del pastor con integridad. Y empecé a ver algunos puntos que tengo que aclarar, pero yo le estaba pidiendo a Dios, ¿por qué no, sinceramente, por qué no lo veía manifestarse? ¿Por qué no? Yo volteaba a los árboles y estaba viendo unos pájaros carpinteros, estaban con todo ahí, pero yo digo, ¿sabes qué? Contéstame. O sea, quiero llegar, quiero hablar, quiero platicar, quiero hacer muchas cosas, pero yo necesito que me contestes. Y vino Andrew y habló de la sabiduría y de la inteligencia. Yo entendí muchas cosas que estoy haciendo mal y que voy a corregir. Pero yo todavía sentía que necesito algo más. Y lo quiero declarar delante de todos ustedes, la humildad. La humildad vino a cerrar y fui y abracé a Gino, y me fui a comer y me regresé rápido al salón para ver si tenía oportunidad de platicar un poquito con él. Ya habrá oportunidad, pero yo le quiero dar gracias a Dios, porque a lo mejor de repente podemos nosotros esperar que nos conteste Dios en el momento que queremos. Como dijo ahorita el doctor, somos Baruchán, todo lo queremos rápido. Y yo la verdad me di cuenta que Dios no te contesta a lo mejor físicamente, no se me va a aparecer, a lo mejor nunca, o a lo mejor nunca voy a escuchar su palabra o su voz, pero va a ser a través de otras personas. Y yo le doy gracias a Dios por este evento. ¿Alguien más? Todo Claudio. Gracias. Sencillo, amo a mi padre. Ha sido un buen padre, me enseñó muchísimo, le tengo mucho amor, mucho cariño, pero dentro del crecimiento sí consideré sus enseñanzas rígidas, ¿no? Y viendo hacia atrás, no por su voluntad, sino porque él vivió un proceso de un tumor cerebral que le cambió su carácter a ser muy agresivo. Y siendo que su padre es mi abuelo, una persona muy amorosa, muy cariñosa, muy sabia, muy sensata y muy tranquila, y muy íntegro. Así lo describen inclusive los periódicos que hicieron un obituario en Panamá. Una de las cosas que he estado presente manejando y lidiando es cómo ser un buen padre para mis dos hijos de 2 años y cacho y de 8 y 10 meses. Y me he dado cuenta que era paciente, perdí la paciencia, no sé en qué momento, pero referente a la plática, no soy paciente en general, punto. Y necesito que trabajarlo
precisamente para no ser ese carácter rígido o duro para con mis hijos o con mi esposa. Y ese sería mi compromiso. Hace aproximadamente 33 años conocí al Señor. Un momento de crisis en mi matrimonio. El Señor vino a restaurar mi vida de una forma maravillosa. Y desde entonces he estado en la iglesia, estuve incluso trabajando dentro de la congregación, en diversos puestos y todo. Y cuando llegué a La Roca, me dijeron que tenía que ir al encuentro. Yo dije, ¿qué voy yo a aprender después de tantos años de estar en la iglesia, de ser director de la escuela bíblica de los niños, de dar clases en el seminario? ¿Qué voy a aprender? El caso es que me dijeron, ¿tienes que ir? Pues voy, obedezco. El Señor me mostró algo que es: nunca podemos dejar de aprender de Dios. Siempre tiene algo nuevo para nosotros. Y desde ese encuentro yo puse en mi corazón no dejar de asistir a ninguno de los eventos que se presentaron. Por eso estoy aquí ahora. Y la verdad yo le doy gracias a Dios por todos los que organizaron este campamento. Y gracias a todos los asistentes, a los que me tocaron en el grupo. Les doy gracias a todos, porque aprendo algo nuevo de todos. Y no es por el tiempo en el que estemos en el Señor, no es por lo que ya sepamos de la palabra, de la Biblia, que nos la podemos saber al derecho y al revés. Pero como dice la palabra también, los demonios también se la saben, pero tiemblan delante del Señor. Necesitamos tener ese temor reverente de Dios y nunca creer que ya lo sabemos todo. Porque en realidad cuando pensamos eso, estamos cayendo en el orgullo del que hablaban y necesitamos estar realmente quebrantados siempre delante del Señor y en humildad recibir todo de todos. En alguna ocasión un pastor que también trabajaba mucho en el Ministerio de la Música nos platicaba que había asistido a un seminario de músicos y pasaban enfrente gente reconocida y cantaban y grandes instrumentos y toda la cosa, y había un señor pues, que no estaba muy bien vestido y una guitarrita medio cascada ya, y decía, quiero cantar. Y no lo dejaban, no, pues porque estaban los otros más importantes, más reconocidos. Pero cuando por fin, después de tanta insistencia, lo dejaron cantar, con la guitarrita medio desafinada y todo, él empezó a cantar y acabó llorando todo el auditorio. Esa es la enseñanza que necesitamos todos nosotros. Reconocer que Dios nos puede hablar a través de todo y de todos. Nunca dejemos que nada ni nadie se interponga entre lo que Dios quiere enseñarnos, que puede ser a través de una enseñanza, a través de nuestros hijos, a través de el vecino o la vecina chismosa. ¿Quién tiene una? Dios nos enseña. Seamos humildes y aceptemos lo que Dios quiere transmitirnos día tras día. Gracias. Hola, mi nombre es Ramón. Yo vine decidido a cambiar por los 4 puntos. La soberbia, la mentira, bueno, no somos para el engaño, y de no humildad, no ser humilde. Y de hecho tengo problemas con mi esposa, con mi familia,
por todas esas causas que yo he causado, que de hecho voy a regresar y voy a hablar con ellos a ver si se puede regresar algo, si no, pues sí se puede. Pero yo vine, y el viernes no pude dormir, y empecé a sentir un dolor en el pecho, porque desde que yo salí de la casa, yo dije, yo vengo, voy a cambiar, voy a aceptar al Señor, voy a pedirle su ayuda. Yo quise, porque tengo 60 años, yo quise por 50 y no sé cuántos años querer cambiar, ahora sí puedo, y yo la armo, y yo sí puedo. Y ahora me di cuenta de que sin él no pude. Realmente, ya le di a la izquierda, a la derecha, por todos lados. Entonces, fíjate lo que son las cosas. Mi esposa me dijo, ¿quieres ir al Alfa? Yo te lo pago. ¿Qué? Ya no vivía en mi casa yo, ya me había movido. Yo, sí, yo te lo pago. Y me lo pagó, le dije, ¿y por eso? ¿Por qué me lo vas a pagar si quieres nómina? Dijo, no. Tú me has mentido muchas veces, pero yo no. Yo digo mis cosas y las cumplo. O sea, me pegó, pero sí me trapeó. Y pues, voy derecho y voy a la casa y voy a hablar con ella y con mis hijos a ver qué puedo hacer. Pero realmente, si ustedes piensan que ustedes podían o no y quieren poder, no. Ya lo pillo ser yo. Así va a ser. Vamos a seguir más. Yo voy a ser breve. Pues como decía Francisco, cuando uno llega a La Roca, yo tengo 7 años en La Roca, y yo sentía como que ya lo sabía y ya me la sabía de todas, servía y hacía todo. Pero la verdad estaba equivocado. Ahorita lo que habló Gino de la humildad, pues me llegó mucho porque he tenido problemas con mi esposa, con mi hijo, y habló del perdón. Y ahorita aquí, frente a ustedes, quiero pedirle perdón a mi hijo. ¿Puedo pedir? Te quiero pedir perdón porque yo sé que te he hecho mucho daño. Aparentemente no, porque trabajo para ustedes, pero sé que me he olvidado mucho. Te he abandonado, no he sido el padre perfecto. Quiero que me perdones, hijo. Sepas que te amo. Aquí estoy para ti. Buenas noches, mi nombre es Rubén Vivas, ya me conocen algunos no, pero desde el primer momento que supe del encuentro dije, yo voy a ir. No sé, agarré el boleto, volar, dije, esta es mi oportunidad para venir a entregar todo en mí y darle gracias a Dios. Y una de las cosas principales porque estoy aquí es porque a mi mamá le detectaron cáncer hace como 2 meses y hizo le estaban dando medicina y todo eso y como 3 días antes le dijeron que su cáncer tenía muchas bolitas regadas en su cuerpo y que ya no tenía nada. Que había desaparecido. Y por eso vine a darle gracias a Dios. Pues, primero que nada, buenas noches a todos. Mi nombre es Jonathan, por los que no me conocen. Pero bueno, el otro día, el jueves, vieron los que vieron mi testimonio de que nomás me queda que agradecer a Dios por literalmente todo lo que ha hecho en mi vida. Porque bueno, trabajo en una clínica y a veces veo tantos diagnósticos que hay diferentes. De no me dejar mentir, hay milésimos de diagnósticos y a veces me pongo a pensar como, o sea, el estar sano, esa es una bendición que a veces la damos por grata, ¿no? Y cuando tienes una gripe, y que ojalá no tuviera esta porque no es bien incómodo, ¿no? Pero sí, más que nada es agradecer a Dios por todo lo que ha hecho en mi vida, porque puedo estar aquí parado con ustedes, porque a veces que jóvenes no tuvieran
el trabajo que a veces yo puedo tener, o la familia, o todas las bendiciones que yo tengo. Y me comprometo de nunca alejarme de Dios porque pues sin Él no voy a hacer nada, y en la palabra, y yo solo prometo a Dios porque en la palabra dice que lo que le prometas a Dios, aunque no lo quieras cumplir, Él te va a hacer cumplirlo. Entonces no hay vuelta atrás, y aquí somos una gran familia de todos hombres, de que saliendo de aquí no se desbalaguen, de que apóyense unos por otros, porque a veces como hombres no queremos ser vulnerables, pero tenemos que aprender a abrir el corazón, porque es lo que quiere el enemigo, que guardes todo. Y así es como, a veces les digo a mis amigos de que es como la comida echada a perder en el refri, ¿no? Entre más tiempo está, más huele feo, como dijo Andrew. Y algo que me han mantenido de que tengo que estar cerca de Dios es que ustedes tienen que entender que ustedes van a ser las personas que van a poder cambiar a otros, porque Dios los va a usar como esa herramienta perfecta, y a través de ustedes matrimonios van a ser restaurados, familias van a ser sanadas, de que jóvenes van a ser restaurados, jóvenes no se van a perder, porque van a tener papás de que van a estar alineados a los propósitos que Dios tiene para ellos y no se van a poder perder. O sea, van a llegar aquí, van a llegar a esas pláticas de que, no, pues mi papá no ha sido así, entonces lo creemos en fe porque Dios va a ser posible. Entonces les digo que manténganse con Dios, que vale la pena. Como dijo Eri, a veces somos bien impacientes, pero hay que perseverar y tener fe, porque hay personas que dependen de ustedes, que Dios los ha puesto en su camino. Así como Eri estaba calcando hace rato, hay personas que dependen de ustedes para poder ser salvadas, porque Dios los quiere usar a ustedes grandemente. Aunque ustedes no lo crean, créanme que va a llegar el momento que se van a acordar de esta práctica de que Dios lo va a hacer, y personas van a ser sanadas y salvadas a través de ustedes, y ese es el gran propósito que Dios tiene, porque nos dijo vayan a ser discípulos. Entonces es hora de que vayan por sus amigos, por esas personas que no conocemos, porque son hermanos nuestros. Entonces, Bueno, yo creo que hay mucho que agradecerle al Señor, y todavía hay tiempo para estar y platicarlo, y vamos a seguir conviviendo. Mañana todavía nos queda un ratito más todavía para poder platicarlo. Yo sé que todos nos llevamos algo del campamento, ¿no? Hasta ahorita, yo creo que todos nos llevamos, algunos se llevan golpes, se llevan moretes, pero algunos se llevan unos corajes también. ¿Cómo no pude pegarle al clavo, señor? Al final de cuentas, yo creo que Dios... Si me dedico esto, ¿por qué no le pegué al clavo? Eso se está todavía peor. Pero yo creo que lo que sí está pasando en ti es de que Dios te está equipando. Creo que fue strike, ¿no? Dios te está equipando, eso sí. Dios te está equipando. Y bueno, esto no termina todavía. Tenemos otra actividad. Están los equipos, neta, que están empatados o casi empatados. Ahorita va a ser el desempate ahí en el auditorio. ¿Cuántos le pueden dar gracias a Dios? Vamos a dar un fuerte aplauso al Señor.